Ullumi sulerisussaavugut. Ullumi ataatsimiinnissaalaarpoq marlunut unitsiinnarneqarpoq. Vi skulle ellers til middag. Ja. Det er aflyst. Så vi har i hvert fald noget tid. Og jeg har nogle klienter, jeg skal ud til i dag, og det er otte stykker. Nogle, der skal have medicin. Og jeg har to, der skal skifte sår i dag, og en, der skal have medicin nede på alderdomshjemmet. Der går i aktivitetsdelen. Ja. Uagut atuartuuterput eqqarsaatigivarput Saanamut. Tikittoornikuugatta kræftertumik taava imaattui pappiliai misissortilaarniarpakka takutillugit. Nej, du skal ned og kigge på en journal. Ja. Og jeg skal til Biarsuk i dag for at måle blodtryk på en klient. Og så er der nogen, der skal have medicin. Og så skal jeg til Piluka for at se, hvordan de har det derinde. Angerlarsimaffimmi peqqissaasup suliai peqqinnissaqarfik suleqatigalugu ilusilersorneqartarput. Aanalu Nuummi angerlarsimaffinnukaqattaartoq malittarilaassavarput marlunngornikkut ulloqeqqannginnerani. Tassa iisartakkanik aallilerpunga. Napparsimasuutit iisartagai aallugit. Apotekerit taakku poortugarinikuuai. Taava aariarlugit inuk tassaanukaatissavagut. Taava sulineq qanoq ippa? Tassa hjemmesygeplejerske ulluni nuannertorujussuuvoq, pissanganartorujussuuvoq aamma sullitagut assigiinngitsuugatta. Soorlu medicinsk afdelingiminngaanniit, qanoq oqartarpa? Malittarineqartut, iisartagartortut, soorlu immaqa pualluttuusinnaapput. Aammi naqitsinerani qaffasittoortut, imaluunniit uummalluttut, imaluunniit HIV-rtut, kræftertut. Taakku medicinsk afdelingiminngaanniit malittarisaarneqartarput taava uagut hjemmesygeplejerskit takananngaanniit nalunaarfigisarpaatigut uku iisartakkat uku ukulu pisassavai. Taava uagut karseerannguanut poortortarpagut. Nakorsap taakku nakorsaat innersuutai maleqqissaarlugit. Taavalu aamma malittarisaartarpagut taakku sullitagut. Qaqugu takanani medicinsk ambulatorium takuteqqinnissaa tamaasa isumageqqissaarlugit ulloq suna qassinullu. Taavalu aamma isumagisarlugit portørinut aaneqarnissaat, angerlaanneqarnissaat. Tamakkorpassuusarput tassa taakku medicinerimut tunngasut. Taava aamma sullitaqartarpugut pilatsissimasut, kingunarlussimasut soorlu immaqa pilatsereernermi kingorna ikimikkut aserortoorsimappata taava angerlartikkaangata uagut taava pisussaasarpugut angerlarsimaffiani taarseriartortarlugit, mattusersoriartortarlugit. Nakorsiartarfimmi suligaluarama. Takanani ukiut marluk sygeplejerskioriarlunga taava amigaateqaleramik, paarlattaasussamik, ataaseq Danmarkimi højskoleriartoriarmat. Sygeplejerhøjskoleriartoriarmat taava qaammatit quliinnaat paarlattaasussaagaluarama, nuannarileriarakku aamma qinnuteqariarmata hjemmesygeplejerskissarsiortut qinnutigisimavara taavalu sulilivillunga. Allamik misiliilaarusullunga. Aamma imaannaanngitsuussapput naammattoortakkat. Suu, imaannaanngitsuusarput. Assigiinngitsorpassuit. Tassami ila imaannginnami utoqqaannaasut. Tassa meeqqaninngaanniit inuusuttunut utoqqarnullu sullissisarpugut. Assigiinngitsorujussuupput. Tassa tamakkerlugu taamatut angalaarfigisarput, imaanna aalajangersimasuinnaapput. Amerlanerit uanga Nuussuarmiittut tigummivakka. Massakkut tigummisarivakka 38, 100 missaani sullippagut maani illoqarfimmi. Pingasuulluta hjemmesygeplejerskit. Taava agguataarnikuuagut pingasunngorlugit. Qallunaartatta, qallunaatut oqaluttut. Kalaallisullu, tassami qallunaatut oqalussinnaasut tigusarpai. Taavalu qallunaat. Taava uagut, uku marluugatta kalaallisunut oqaluttut. Taava aamma soorunami ilai aamma qallunaatut oqalussinnaasut tigummillugu. Halløj. Ajunngik. Ulapik. Ja, ja. Aa, tassami. Halløj. Iserniaritsi. Qujan. Aa, ajunngilaq. Aa. Nå, qanoq ippit? Ajunngilaq. Tassa ajunngilaq. Aa. Aa. Aajuku iisartagassatit ullut 14-it. Taava una amigaateqarneq tigu. Tassa ajunngilaq. Ajunngilaq. Ajunngilaq taanna assut ukiarmat. Immaqa aamma ukialerneq. Suu. Taava. Pujoq. Pujoq, aa. Aamma immaqa nillertikkiartornera. Tassa ukiakkullu upernakkullu taava. Kitsittartupilussuuvoq. Tassa majuartarfikkut tunukorsuusarlunga ingillungalu ingillunga. Aa. Eqaallisarniartarami. Aa. Aamma ullaap pitsaanerata. Erruillunga allakka Suu. Taava imaattoq iisartakkat puukut tigulaarumaarpakka. Piareersut. Suu. Suu. Annilaarmaluunniit tigumaarpakka. Ila. Ila. Tassa unnuami assorsuaq seeqqunik piortara. Aa. Sinilluarma ajua. Aa. Nipaatsaataateqarpoq. Aa. Tassa taamaaliaga ajorpara. Aa. Suli eqaarsaartarfimmiipparput. Tagiartuisarfimmiit. Tagiartuisarfimmiippunga. Suu. Eqaarsaarfimmukassarama silaluttarnera pillugu. Aa. Suu. Ajornartartukasiuvunga. Qujan. Suu. Imaanngilaq iisartakkat tunniuteriarlugit ingerlaannaq anilluni. Kisianni periarfissaqartarpugut aamma arlaanni uummammioqaruni aamma anitsiffigisinnaassagami soorlu aliasukkunik imaluunniit kiserlioruni imaluunniit arlaannik timimikkut ippigisaqaruni aamma oqarsinnaaniassammata. Tassa imatut. Imatut paasillugu ila soorlu ornittagara iisartagartorpoq ila soorlu. Iisartagara piinnarlugit piinnavillugit orninneq ajorpara. Kisianni inuk timikkut tarnikkut avatangiisit soorlu ilaqutaasut tamaasa isigalugit taanna sullitaara sullinniartarpara. Aamma paasissallugu inuit kiserliorsimaguni imaluunniit oqaloqatissaaleqiuni aamma ilissi soorlu oqaluffigisaraasi. Suu. Arlaatigut qiliallaatigalugu. Suu. Soorlu ilaanni aamma isertarpugut ila soorlu kaffi piareersimavoq. Taava eqqarsartarpunga uanga tassa immaqa oqaasissaqarsimavoq. Oqaluuserisassaminnik immaqa Uummammiunni anitserusussimavoq. Taava aamma soorlu ilikkarnikuuakka imatut takusinnaallugit, pisariaqartitsigaangatta isikkuinnaasugut takusinnaavara ila. Taavalu aamma isikkuatigut aamma takusinnaavara ullumikkut immaqa oqalukkusunnga arlaannik oqaaseqarusunga. Taava aamma pingaartittorujussuusarparput sullitagut uagut uangalu hjemmesygeplejerske soorlu imminut paaseqatigiilluta, suleqatigiilluta. Taanna pingaartorujussuuvoq. Immitsinnut suleqatigiinngitsuta taava immaqa pulaartarnera nuanniillissaaq ila aggertarnera tassunga immaqa napparsimasumik nuannarnavianngilaq immaqa soorlu immaqa imatut taagukku tatigeqatigiinneq, paaseqatigiinneq pingaartittartorujussuuarput suliffitsinni. Aluu, aluu. Aluu. Tikilluarniaritsi. Qujan. Haluu. Hej. Aluu, tamassa. Aluu, goddag. Qujan. Aa, qujan. Suu. Immaqa qulliit ikilaarlugit. Nå, qanoq ippit? Ajunngilaq. Assorsuaq ullumi ajunngippunga. Aa, qujanarmi. Sikuserialaassava. Nassaatilaarakkit. Nungutilinnguaq. Sanalaassallunga. Aa, nungutilinnguatsiaravit. Vassiuteqarama. Iluamik. Saligutissinni. Aa. Kuserialaassavara. Ja. Sådan. Ajunngilaq. Ja. Ja, så. Aa. Ja. Så. Isigisatit ajunngillat. Ila, ila. Qujanaq. Taava aqagu aamma kuseriariartoqqikkumaarpakkit. Piistiliissutilaarlutillu misissorteqqinnissannut. Tassami. Suu, taava aqagu aamma allagartamik nassaarumaarpunga. Inniminniissutsereerukkit. Maanngaleruk. Ullumikkut tassami telefonertussaavunga aaversikkiartorneq ippassaani. Suu. Paasinalaagassaqaara. Suu. Tassa Bo immaqa sianerfigisussaassavatit. Imaluunniit arlaannik nakorsaq. Qanoq isumaqatigiissimanerpusi nakorsarlu? Oqarfiginnarpaanga paasiniaqqullunga ullumikkut. Aa, suu. Nakorsaq taama oqaannarpoq. Aa. Oqanngilaa aalajangersimasumik qasseqqaani. Aa. Tassa. Tassa immaqa Bo piniaannassavat. Suu. Suu. Soorlu ualikkut. Nalunngilarput aamma qassinik tusartut. Suu. Suu. Halløj. Ajunngilaq. Hallo. Aqagu. Aa. Qaqugu aallassanersutit? Imaluunniit uuttortartinnikuuvoq. Suna paasiniassavara? Aa, suli uuttoqqinngilaq. Ja, taava uuttornissaa apeqqutigalugu imaluunniit. Suu, okay. Apeqqutigiumaarpara. Ila. Aqagu ulloqeqqanut ataatsimiittussaavara. Qassinik? Aa. Aa, imaattumik medicinerinut? Aa, suu. Iisartakkatit aajukku nassarpakka. Aajukku. Arlaannik amigaateqanngilat nipaalsaatit? Peqarputit. Aa. Suu. Aqagu ulloqeqqanut ataatsimiilerutta apeqqutigiumaarpara. Ila. Suu. Yes. Taava tulliani sapaatip akunnera pingasut qaangiuppata iisartakkanik pajoqqassavakkit. Soorunami taakku ingerlaneranni arlaannik amigaateqarussi sianerfiginnassaaq. Taava ullumi en, to, tre, 10-ani oktober pulaaqqassavakkit. 10. oktober. Suu. Apeqqutigiumaarpara. Apeqqutigiumaarpara. Ajunngissuutit. Okay. Taava Holgi. Immaqa ikani utaqqavoq. Haluu. Ajunngilatit? Aa, qujan. Haluu, Holgi. Ajunngilatit? Blodtryk tigulaassavara. Ulaputtunnguujuupput. Ippigisaqaqqinngilatit? Aa. Kusanaqaaq aamma, ajunngillat. Pissusissamisarput. Blodtryk kusanartorujuk. Aa. Sådan. Ullumikkut tamakku inuit takusatit qanoq ippasippat? Ajunngippasippoq tamarmik. Ajunngitsorujussuupput. Qiimasukasiupput. Qiimasukasiupput, ja. Kisianni aamma ulloqartarput ilaanni soorunami nuannaarnatik. Haluu. Uuma aatsaat qituutsingajapput. Aa. Naalagaaqqisaniaqqukkami. Aa. Kasuttoriarluta taassuma qaaqqugammigit. Ila. Ajunngilasi? Ja. Qujanarmi. Nassataqartutit? Ja, taakku ima. Aamma inuppassuit maani Nuummi, immaqaluunniit aamma sineriak tamakkerlugu nalusarpaat sunaana hjemmesygepleje. Taava sunaana hjemmehjælp ilaa. Inuppassuit isumaqartarsimapput aamma soorlu hjemmesygeplejerskit angerlarsimaffinnik ikiortit. Ilaa, soorlu asaasut, eqqiaasut. Aa. Kisianni taamaannginnami ilaa, hjemmesygeplejerski ulluinnarni suliarisarpaa ilaa napparsimasut, iisartakkanik tunngasut, mattusersugassat, ajoqersuussinissaq. Okay. Ajunngitsuusi. Isit iluaallappat? Ilaa. Yes, qujanarmi. Ajunngitsuusi. Yep. Bye. Aa. Kommunikation. Ja, ja. Ja, ja. Aa. Takuss. Tassa ilinniartuutarput angallatilerpaa. Norgeminngaanneersoq. Soorlu ullaakkut angalaareeraangatta iisartakkat puukuit tigusimasagut immersoqqittarpagut. Taavalu allattuisarluta sunaaliinut. Ornittagut qanoq innersut, timikkut, tarnikkut. Imaluunniit arlaatigut nakorsiarusuppata nakorsiartarfimmut bestiliissuttarpagut.